Que salga, que ya me ando partiendo los cinco, mijo. ¡Que! ¡Órale! ¡Otra vez se trajeron el falseado, mijo! ¡Órale! ¡Otra vez se trajeron los falseados, mijo! Venga, Semidón, ya va llegando con los bolillos. Te estábamos esperando, mijo. Mira, apenas lo que estábamos esperando. Ya se puede ir si quiere, mijo. Ya... ¿Qué va, mijo? ¿Qué va, mijo? Buscar a la señora Yolanda, dice que la tiró a León, la señora, para que no se diera cuenta que veníamos, mijo. Andamos hasta mero Peñuelas, mijo. Mira, aquí están los vecinos. Buenas noches, vecino. Anda limpiando el terreno, ¿qué onda, vecino? No, se me hace que anda comiendo poquito ahí de la basura. Vamos a buscar a Yolanda. ¡Yolanda! Escucha, mijo, pues como que ni hay vecinos, ¿verdad? ¡Yolanda, preciosa! ¿Dónde está? Mira, le va a dar pastel y su hijo trae las cañitas, mijo. ¡Ay, tan hermoso! ¡Yolanda, chula, preciosa! ¿Dónde está? ¡Que le trajimos este regalo hasta Peñuelas, mija! ¡Señorita Yolanda! ¡Es usted una señora muy afortunada! ¡Porque sus hijos la quieren, la aman y la adoran! ¡Y le mandan este bonito regalo, mija! ¡Que salga! ¡Que salga! ¿Qué? Ya me ando partiendo los cinco, mijo. ¡Que salga! ¡Que salga! ¡A la bio! ¡A la bao! ¡A la bimbomba! ¡Yolanda! ¡Yolanda! ¡Ra, ra, ra! ¿Dónde está Yolanda? ¿Dónde está Yolanda? ¡No se ha bañado! ¡No se ha bañado! Estamos buscando a la señora Yolanda. Díganle, por favor, que venimos a festejarle su cumpleaños esta noche. Señora Yolanda, si alguien la conoce, díganle que aquí estoy. Yolanda, hermosa, chula, preciosa, bebé. ¡Eres una diabla! ¡Mira cómo baila! ¡Señora Yolanda! ¡Ya llegamos hasta Peñuelas, preciosa! Ahora sí se bañó. ¡Qué bonito, mija! ¡Vamos a darle un fuerte aplauso a la cumpleañera! ¡A la bio! ¡A la bao! ¡A la bimbomba! ¡Yolanda! ¡Yolanda! ¡Ra, ra, ra! ¡Qué bonita! ¡Felicidades, Yolanda! ¡Órale! ¡Otra vez se trajeron el falseado, mijo! ¡Órale! ¡Otra vez se trajeron los falseados, mijo! ¡Órale! ¡Tráenos el repuesto, ¿verdad? ¡Ay, mijo! ¡Vamos a darle un fuerte aplauso a la cumpleañera! ¡A la bio! ¡A la bao! ¡A la bimbomba! ¡Yolanda! ¡Yolanda! ¡Ra, ra, ra! Yolanda, sus hijos la quieren, la aman y la adoran y le mandan este bonito regalo. La señora no se lo puede creer, mira, véanla, véanla. Nunca le habían regalado nada, Yolanda, ¿o qué onda? Y luego, ¿por qué anda con los nervios o qué onda? Mira, se queda viendo como diciendo, con que así estuviera mi viejo, no inventes. Oiga, Yolanda, déjele, tomo el pastel, porque está muy contento su hijo. Venga, dale un abrazo a su mamá, mijo. Está más nervioso él que usted, señora. Dice que la quiere mucho, que la ama y que la adora. Y la verdad es que no alcanzaron a llegar los otros hermanos, creo, pero dicen que también la quieren mucho y la aman. Y la quiere hasta llorar, creo, tu jefa, mijo. Quiere llorar, quiere llorar, quiere llorar. Oye, Yolanda, pues vamos a cantar tus mañanitas, ¿está bien? Vamos a cantarle las mañanitas, vamos a abrirlo. Tenemos aquí por aquí una sillita o algo. ¿O me ayudas, guapo? ¿Aquí mero? Ah, claro, pásele. La dejo pasar a mi casa, señora, pásele, por favor. Vamos aquí adentro en la casa de Yolanda. A ver si no se nos avienta el torito, mijo, ese que lo rentan, ¿o qué, mijo? Ese toro, mijo. Hola, muchachos, ¿cómo están? Mira, qué bonito. Mira esos cachetes, qué bonitos están, mijo. Qué barbaridad. Vamos a pasar. ¡Qué bonita Yola! ¡Qué bonita Yola! Mira, qué bonito. Aquí es la sala. Y luego acá está la cocina. ¡Ah, qué barbaridad! ¡Hermosa! Híjole, ¿qué crees? Llegamos a la mera cena, mijo. Se me hace que vamos a cenar. Acaba de hacer la salsa, mijo. Ay, papá, que a tus hijos vuelan. ¿Nos vas a invitar a cenar, señora? Y mira, dice como que chihuahua, ¿para qué se daba cuenta? Híjole, chihuahua, ¿para qué se daba cuenta? Vamos a abrirle su pastel a la hermosa porque le vamos a cantar las mañanitas. ¿Cuántos años cumplió, preciosa?
Muchos. Hoy es su cumpleaños de su número 15, así que le vamos a cantar sus mañanitas y me ayudan a cantarle todos. Una, dos, tres. La vaca Lola tiene cabeza y tiene cola. Señora hermosa, la quieren y la aman, mire, ¿qué le traen de regalo? Vamos a darle un fuerte aplauso. A la bio, a la bau, a la bimbomba, Yolanda, Yolanda, ra, ra, ra. Dale un abrazo, mijo, pues sí, tú también, mijo, caes gordo, hombre. ¿Es su sobrina, es su hija? Es su novia de mi. Ah, su novia de... ¿Es su hijo? Sí. Su hijo Tito. Ay, y si te gustan así, mija, pues se saca la ceja más que tú, mija, ya ni la sé. Hermosa. Qué bonita el día de hoy. Ahora sí vamos a cantarle sus mañanitas. Niños, vénganse aquí, por favor. Siéntense aquí, por favor. Acá queremos a los niños sentados en estas sillas, mijo. Por favor, para cantarle las mañanitas a Yolanda. Yolanda, que nunca le habían regalado nada. Anda bien seria, mija. Aquí, aquí, aquí usted, preciosa. ¿O se quiere sentar? No, así. Así, así, para que estemos aquí juntos. Está bien emocionada, mijo. Véngase, mijo, véngase. Vamos a cantarle sus mañanitas. Una, dos, tres. Estas son las mañanitas que cantamos para ti. Protégeme, Señor, con tu espíritu. Hoy por ser su cumpleaños se las cantamos. Cántenle, niños, si no, no hay pastel. Despierta, hermosa, despierta. Mira que ya amaneció. Ella ya sabía que yo iba a venir, la verdad. Los pajarillos cantan, la luna ya se metió. Alabío, alabao. Ah, también aguanta. Ni la quieren, ya ve que ni la quieren. Otra vez, alabío, alabao, alabim bomba, Yolanda. Vénganse todos, vénganse los hijos, vénganse, vénganse, abrazo grupal, ¡eh! Abrácenla, mijo, abrácenla, la hermosa mamá, preciosa, chula, bebé, ¡qué bonita! ¡El aplauso para Yola! Ahora sí, ese sí funcionó, señora, y le venimos a tirar basura, la verdad. Y a la señora llorando bien enojada porque huele bien rico la casa, y la verdad es que no le gusta hacer desorden. Señora, ¿le puede morder, por favor? Hermosa, muérdale. Yo le sostengo las flores, pero por favor, sin dejar los dientes, ¿eh? Cuidado. Una, dos, tres. ¡Bravo! Era mordida, no chupada. ¿Qué pues? Tómame una foto ahí con la señora, ahorita con los hijos. Primero con la señora, los hijos le pones el antivirus porque este ni se bañó. Me llegó muy temprano. Oiga, señora Yolanda, ¿algo que le quiera decir a todos sus hijos y su familia? Que los amo con todo mi corazón y ellos lo saben. No, quiere llorar, quiere llorar. Vénganse ahora sí, mijo, para la foto. Vénganse, guapo, vente, el otro morrillo, el que saca la ceja más que su roca. Vénganse, bidón, ya va llegando con los bolillos. Lo estábamos esperando, mijo. Mira, apenas lo que estábamos esperando. Ya se puede ir si quiere, mijo, ya se puede ir. No, estamos esperando la coca. Y la coca, faltó la coca. Bolillitos, porque ahorita sí ya me estoy quebrando, mijo. Mira, luego bolillo con coca, mijo. No, es que ahorita te digo que está en peligroso. Venga, mi don. ¿Es su marido? ¿Es el marido de la señora? ¿Es el papá de todos los pollitos? Pues dele un abrazo a su esposa y un besito, beso. ¡Ay, le toca sobre! Abrace a su señora para tomarnos todos una foto, por favor. ¡Gabo! ¡Ah, chis, otro! ¡Otro! ¡No manches! ¡Eres una diabla! ¿Ya vio que esos son los cortes de moda? Los peinados de brócoli, ya vio. Mire, ¿cómo lo trae mi chalán? ¿Ya vio? Mire, el morrillo, ¿cómo lo trae? Mire. Ahí va, una, dos. ¿Y si salimos todos, mijo? ¡Qué va! Que no salga ni san, mijo, porque no está pagando la... A lo mejor si se la acomodo, se le ve bien gancho. Se le ve bien gancho la maceta, mi gente. ¿Cómo sabe? Yo por eso me pongo peluca también. Ahí está. Señor, ¿algo que le quiera decir a su esposa? Que la amo mucho. Eso es todo. ¿Los morros que le quieren decir a su jefa? Pues no, yo no sé. Pues por eso le estoy preguntando.
La amamos, jefa. Díganle, la amamos, jefa. Y gracias por darnos la vida. Le prometemos ya no ser un tazo dorado y no darle tantos corajes. Le prometemos ya no tomar y ser siempre fieles a los símbolos de la unidad y de justicia que hacen de nuestra patria una nación independiente. No, no es cierto. Listo. Pues vamos a darle un fuerte aplauso a la señora. Y decimos, que llegues a los 100 años, que llegues a los 100 años, que llegues a los 100 años. Con pelos y dientes también. Le doy su abrazo. Felicidades, señora. Que se la pase muy bonito. Gracias por todo. Y ya veo que sí la quieren y la aman, ¿eh? Nos vemos. Gracias por permitirnos entrar a su casa. Usted va a rezarle. Gracias. Gracias. Cámara, mijo. Cámara de ring viejo. Adiós, hermoso. Adiós, guapo. Chócala. ¿Cómo te llamas? Chócala, hijo. Estás bien guapo. ¿Cómo te llamas? Estás pisando el suelo ahí, Dilani. Estás pisando el suelo, míralo. ¡Ay, nos vemos! ¡Gracias! Señor, buenas noches. Ay, lo bueno que llegó la coca, mijo. Lo bueno que llegó la coca. ¡Gracias! ¡Nos vemos! ¡Buenas noches! Con permiso. ¡Ahí le cerramos por fuera para que nadie entre! ¡Qué barba!